nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa, shimlu muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April 19 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta rum 7 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hte hpang jahtum, yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw 17 ning a Paska poi nhtoi shani rai nga ai. Teng mabyin lam langai mi hpe e tsun dan mayu ai. Ndai mabyin gaw, si ai lam hte seng nna, htani htana asak hpe kamsham ai ma kaji langai a lam rai nga ai. Dinghku masha ni shana shat sha ai shaloi, asak sanit ning re ai Jamie Rogers hpe htani htana asak hpe kamsham ai lam hpe shi a ga hku tsun dan na matu tsun lai wa ai. Shi tsun ai gaw, lani mi na aten hta anhte yawng sumsing lamu de du wa ai shaloi, Karai Kasang a lamu kasa kaba gaw sumsing lamu hta tawn da ai asak laika buk jahpan kaba kaw na anhte a mying hpe e shaga na re, shawng nnan gaw Awa Rogers ngu nna shaga na re, shaloi e Awa gaw, ngai nang kaw nga nngai ngu nna htan na re, bai nna e, Anu Rogers ngu nna e bai shaga na re, shaloi nu gaw, ngai mung nang nga nngai ngu nna e htan na re. Dai shaloi lamu kasa kaba gaw, Susie hte Mavis Rogers hpe shaga nna, shan lahkawng mung ndai kaw nga nngai ngu nna htan na re, ngut nna shi matut tsun ai gaw, hpang jahtum e lamu kasa kaba gaw nye a mying hpe shaga na re, Jamie Rogers ngu nna shaga na re. Rai tim, ngai gaw kaji ai majaw, lamu kasa kaba gaw ngai hpe n mu lu na re ai majaw, ngai gaw gumhtawn nna, ngai mung nang kaw nga nngai ngu nna e marawn tsun na re, nga nna e tsun dat ai lam rai nga ai. Shata loi mi na ai hpang, Jamie kaji gaw accident byin nna, si hkrung si htan daram byin lai wa ai. Shi hpe si rung kaw bang da ai shaloi, nta masha yawng shi a makau kaw hpawng nga ma ai. Shi gaw shamu shamawt ai lam n nga ai, malap nna grai sawng ai masa hta rai taw nga ai. Lama na jan garai n pru shi yang, shi si mat lu mai nga ai. Kundung ku nta masha ni akyu hpyi nna, shi a yup ku makau e sin nga ai. Shana yup tung du wa ai shaloi, ma kaji gaw loi mi shamu hpang wa ai. Dinghku nta masha ni yawng gaw yup ku makau de grau nna ni sa wa ai. Shi a n-gup gaw shamu shamawt hpang wa ai. Ndai mungkan kawn garai n pru mat shi yang, shalan shabran ya nga ai ga rai nga ai gaw, ma kaji a asan sha nga ai nsen hte masha shagu na lu na hte chye na lu na daram, nsen kaba hte asan sha Jamie ngu ai ma kaji gaw, ndai kaw nga nngai ngu nna marawn tsun let, shi gaw nsa hti rai mungkan ga na pru mat wa ai. Dai ni e, anhte gaw Paska poi hpe e galaw nga ga ai. Paska laban jahpawt jau e, Magdalena Mari gaw Yesu a lup de du ai shaloi, lup singhku kaw na nlung hpaw mahka nga nna, lup singhku hta hpa hkum tsawp mung n taw nga ai hpe mu lai wa ai rai nga ai. Shi hpe kamsham ai ni a matu, si hkrung si htan a nsin hpe htani htana yeng seng kau ya na matu, shana yup tung hta si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nga ai. Hkrung rawt ai labau hta Yesu Hkristu hpe tsawra ai masha marai masum lawm nga ai hpe mu lu ai. Maria Magdalena, Yawhan hte Petru ni rai nga ai. Yesu bai hkrung rawt ai kabu gara shiga hpe shawng nnan hkam la lu ai ni rai nga ai. Dai ni e, ndai masha masum hte Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam a lachyum hpe myit sumru yu nga ga. Langai hta e, Maria Magdalena a lam rai nga ai. Maria Magdalena gaw kaga num ni hte rau Yesu a moi mang hpe namman chya ya na matu lup de sa wa ai rai nga ai. lupsung hku hpaw nna, katsi katsang rai nga ai hpe mu jang, shi gaw lawan kat mat wa nna, Yawhan hte Petru hpe Madu hpe lup kaw na shaw la kau nna, gara de tawn kau ai hpe anhte n chye ga ai, ngu nna wa tsun dan ai rai nga ai. Magdalena shi langai chyu sha, Yawhan a kabu gara shiga hta tsun da ai gaw, Yesu a sape numsha ni hta myit rawt dik ai hte shawng kaw nga nna, shawng woi ai wa re ai majaw, nga nna tsun da nga ai. Shi gaw jahpat jau jau Yesu a lup de hkrap na matu hte Yesu a moi mang hpe manam pyaw ai baw sau chya ya na matu, alawan sa wa ai. Shi gaw Yesu Hkristu hpe grai tsawra ai, hpa majaw nga yang, shi mung Hkristu kaw na law la ai mara raw dat kau hkrum ai a majaw mung rai nga ai. Yesu a prat hkrun lam hta mung, si hkam ai lam hta mung, Yesu a hpang e hkan nang lai wa ai. Shi madu ndai dinghta ga ntsa e hkawm sa ai shaloi, shi hpe daw jau ai, shi si mat ai shaloi mung, shi a lup makau e nga nga ya ai. Anhte a myit masin gaw, anhte tsawra ai ni hpang de galoi mung gang shadut ya hkrum ai rai nga ai. Hkrung nga ai ni rai tim, si mat sai rai tim, hkrung nga ai shaloi, shanhte a kanawn mazum ai lam hpe tam nna, si mat ai shaloi, shanhte a moi mang ni hte ni htep hkra nga na matu myit sharawng chye ga ai. Magdalena gaw jahpat jau jau lup de sa lai wa ai. Yesu Hkristu hpe tsawra ai ni gaw, shi Madu hpe jau jau tam ai. Kaga masha ni kaw karum hpyi na matu, garai n di shi yang, shi Madu hpang de shawng sit sa nna hpyi nem ra ai. Shi hpe shakut shaja let anhte tam ra ai. Shi hpe hkan shachyut nang ra ai rai yang, hkring sa la ai hte hkring sa ra ai lam hpe pyi anhte hkum nan ningdang kau ra ai. Ndai hku rai wa ai shani gaw, tsawm htap ai jahtum byin wa na re. Magdalena Mari gaw Yesu Hkristu hpe jahpat jau e tam nna, shi a prat gaw htani htana prat hpe madu la lu ai rai nga ai. Paska laban jahpat gaw, Hkristan ni a shawng nnan na laban nhtoi, Madu a nhtoi rai nga ai. Maria Magdalena gaw jahpat jau jau aten ni hpe Hkristu hpe tam sawk sagawn ai hta jai lang nga ai. Hkristan hpung masha ni gaw Madu a mying nsang hpe gang nna, shi hpe hkan tam ai hku nna, shi a nhtoi hpe hkungga lara di ra ai. Anhte gaw shi hpe grai ra sharawng awng ai hte tam ra ga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw Madu hpe shagrau sha-a nna, amying shagu hta grau ai amying jaw da sai majaw, lahput shagu hput di ra ga ai. Shinglet shagu gaw Yesu Hkristu gaw Madu re ai lam hpe e yin la ra ga ai. Shi a lai wa sai aten hta nsin sin lai wa ai rai tim, Maria Magdalena gaw hkrung rawt wa ai Madu Yesu hpe shawng nnan mu hkrup ai masha tai wa ai. Ndai langai sha re ai ahkaw ahkang hpe shi hpe e jaw ya ai gaw, Yesu Hkristu hpe grai tsawra ai majaw rai nga ai. Tsawra myit gaw yubak mara law law hpe magap kau ya nga ai. Hkristu hpe myit masin mahkra hte tsawra ai shaloi, anhte a lai wa sai aten na yubak mara ni hpe lup kau ya nna, Madu a shaman chyeju anhte hkam la lu ai ni hta lawm wa na rai nga ai. Lahkawng hta gaw Yawhan hte Petru a lam rai nga ai. Lup sunghku hta hkum tsawp n nga ai hpe mu ngut ai hpang, Magdalena Mari gaw dai lam hpe Yawhan hte Petru hpe alawan wa tsun dan lai wa ai. Sape ni yawng rau nga ai rai na re. Dai hta e, shi Madu hpe nyet kau ai Petru hpe mung, kaga sape ni hte rau mu hkrup ai hpe mu lu ai gaw, mauhpa rai nga ai. Shi sara wa a sape hpung hpe shi n kau da ai. Kamsham ai ni hte ni htep hkra galaw ai gaw, shalan shabran ya ai sha n-ga, makawp maga ya ai lam mung rai nga ai. Yubak hpe ninghkap ai tsi zawn galaw nga ai. Bai nna, grau kaba ai n hkru n kaja ai lam de hkrat sum mat na kaw na e tsang gang shangun nga ai. Yawhan gaw kaji ai majaw Petru hpe lai nna, lup de shawng du lai wa ai. Rai timung, Petru du nna shang mat wa ai aten du hkra, shi garai n shang shi ai. Shanhte gaw ga ntsa e taw nga ai lachyik sumpan hte kaga sumpan ni hpe mu ma ai. Dai hpun palawng ni hpe Petru mu ai shaloi, mau mat ai. Luka laika, daw kaba 24, daw kaji 12. Yawhan chyawm gaw, Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai ngu ai hpe kam ai. Shi gaw Yesu hkrung rawt wa ai lam hpe shawng nnan kamsham ai wa mung rai nga ai. Yesu a hkrung rawt ai lam hpe shawng nnan kamsham ai Yawhan hte hkrung rawt sai Madu hpe shawng mu ai Magdalena Maria a lapran na bung ai lam gaw, tsawra myit a majaw sha rai nga ai. Shan lahkawng gaw Yesu Hkristu hpe grai tsawra nna, shan a tsawra myit a majaw Hkristu gaw dai langai sha re ai bung pre ai ahkaw ahkang hpe jaw ya lai wa ai rai nga ai. Yesu gaw shi a lup hpun palawng ni hpe lup sunghku kata kaw tawn da ai gaw, dai hpun palawng ni hpe shi hta akyu n rawng sai majaw mung rai nga ai. Shi a sape ni hpe gara hpun palawng hte anhte n chye lu ai, rai tim, shi a lup sunghku hpun palawng hte n dan dawng ai lam re ai gaw teng sha rai nga ai. Nat ni sha shanhte a lup singhku na hpun palawng ni hte pru wa chye nga ai nga nna tsun da ai hpe chye lu nga ai. Yesu a ahpraw nsam shadan dan ai lam gaw nat n rai nga ai. Shi gaw si ai kaw na teng sha hkrung rawt wa sai rai nna e, si hkrung si htan gaw shi hpe n lu hkang nga ai. Lazaru gaw si ai kaw na pru wa ai shaloi, shi a lup hpun palawng ni hte pru wa ai, dai gaw shi Madu a matu hpang e sakse tai na re ai majaw rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw hkrung rawt nna, htani htana asak hkrung nga ai hte, hpung shingkang a hpun palawng hpe htani htana bu hpun da nga ai wa rai nga ai. Masum hta gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lachyum rai nga ai. Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw Hkrit tsan makam masham a madung mungsung lam langai mi rai nga ai. Yesu Hkristu si ai kaw na bai n hkrung rawt wa ai rai yang, Hkrit tsan makam masham a npawt nhpang yawng gaw hkrat sum mat na sha re. San Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai hta, Hkristu gaw si ai kaw na n hkrung rawt a yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga mung kaman lila sha rai nga ai, anhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai, nga nna e, 1 Korinhtu daw kaba 15 daw kaji 14 hta e tsun da nga ai. Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt ai lam gaw, Hkrit tsan makam masham a npawt nhpang nan rai nga ai. Anhte a ya aten na dinghpring ai lam hte htawm hpang na hpung shingkang hpe ndai Paska mungsung lam hta madung tawn da nga ai. San Pawlu tsun ai gaw, Hkristu bai n hkrung rawt yang gaw, anhte a makam masham kaman lila rai nga ai. Anhte gaw tinang a yubak hta naw rai nga na re. 1 Korinhtu daw kaba 15:16 hta e tsun da nga ai. Anhte a dinghpring lam sha n rai, anhte a hpung shingkang htani htana asak hpe myit mada ai lam, Hkristu a hkrung rawt ai lam hta madung rai nga ai. Anhte a Madu Yesu hkrung rawt ai lam gaw, lani mi na aten hta anhte mung shi Madu hte bung wa na myit mada ai lam hpe jaw ya nga ai. San Pawlu tsun ai gaw, Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna n-gup hte hkaw tsun dan nna, Karai Kasang shi hpe si ai kaw na hkrung sharawt la sai lam hpe na a myit masin hta kamsham yang, nang hkye hkrang la hkrum na re, nga nna Roma laika daw kaba 10:9 hta tsun da nga ai hpe mu lu ai. Madu Yesu si ai kaw na bai hkrung rawt sai ngu ai anhte a yin la ai lam gaw, shi a htani htana asak hta nan anhte hpe hkam la lu shangun nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau na kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit n marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska poi nhtoi laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika daw kaba 10, daw kaji 34, 37 kawn 43, Chyum Mungga daw 2, Kolose daw kaba 3, daw kaji 1 kawn na 4, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 13 kawn 15, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi M. Hkawng Naw mahkawn da ai, Hkrung Rawt Padang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlit pa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana Shara Ninghtawng, Bumsit pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten, shawng lam hta n hkrit n tsang rai, majan gasat shakut nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Karai Wa tutnawng bausin makawp maga ya u ga, myu tsaw ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namdi Jaw Ginwang Loi Li Yang kaw shanu nga ai, Jacinta Lagawng Kaw Bu kaw nna, tsawra ai Chyinghkai Nu Yen Wa Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Jan Yang Muklung kaw shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta mungdan magam gun hpai nga ai, Kupa Galau Yaw Bawm, Hpubawk Maran Zau Bawk, Hpudoi Maran Zau Nyang, Kanau Maran Hkun Seng ni, tinang hta man ang ai mungdan magam bungli ni hpe kangka sadi dung ai hte gun hpai let, myu sha ni hpe woi awn sinlum, tsawra makawp maga chye ai magam gun kaja ni byin tai nga mu ga, Karai Kasang a chyeju hte hkam kaja ai chyeju mung hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat let, shanhte du nga ai shara kaw na n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Prang Kadung Jau Aseng dinghkung kaw nga lai wa nna, ya Tingsing Jau Aseng, Lana Zup Ja IDP kyem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, tsawra ai ma yan nau, Maran Seng San, Maran Gumring Awng yan, grau nna ngwipyaw hkam kaja, myit su myit rawng ai ma yan byin tai nga mu ga, Karai Kasang a man hta mung, masha man hta mung, sari sadang hpring hpring sup sup rai nga lu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madu Yesu awng padang lu ai Paska poi hta, shiga madat ni yawng mung ngwipyaw kabu gara nga mu ga ngu, hkrung rawt padang ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai. kau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0745-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi ana she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.